أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا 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 شاكرا حمدا نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi kepada semua adik-adik, kepada semua tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah pada hari yang mulia ini, marilah kita sama-sama mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita nikmat iman dan juga nikmat Islam. Selain daripada nikmat-nikmat yang lain Allah bagi kepada kita, nikmat-nikmat banyak yang kita tidak perlukan Allah bagi juga. Just seperti kita makan nasi. Dan kita sebenarnya makan, kita ambil piring sama nasi dan cukuplah dengan satu lauk, satu sayur dan cukuplah ataupun satu lauk. Maka kita akan kenyang untuk diri kita. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita rezeki yang kita tidak duga. Rupa-rupanya ada jiran yang bagi kita makanan yang lebih hari itu. Rupanya jiran kita di sebelah memberikan kita makanan lagi. Jiran sebelah, kita ramai jiran, kita pun suka bagi dengan jiran. Dia bagi buah-buahan lagi. Maka Allah memberikan kita pelbagai nikmat. Itu dari sudut makanan. Umpan bagi mereka yang masih bujang, dia berkahwin, itulah satu nikmat. Setelah berkahwin ada anak-anak pula, itulah nikmat, tuan-tuan. Dapat pula anak-anak yang soleh dan soleh. Itulah nikmat Allah SWT berikan kita di muka bumi Allah SWT ini. Maka kita kena wajiblah bersyukur kepada Allah SWT. Mengucapkan syukur. Kata Allah SWT, wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Allah SWT bagi tahu, kamu bersyukur kepada aku, berterima kasih kepada aku dengan melakukan segala arahan, segala apa yang aku perintah. Kata Allah SWT. Apa akan jadi kepada kamu? Aku akan tambahkan nikmat yang tidak pernah kamu sangka-sangka. Dalam surah Talaq. Allahu Akbar. Dalam ayat berkaitan dengan rezeki ini. Allah Akbar, ini ayat yang selalu saya amalkanlah. Itu selain ayat kursi kita amalkan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Tambah lagi ayat yang lain. Allahu Akbar. Alhamdulillah, kita sama-sama bersyukur kepada Allah SWT. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, insyaAllah pada hari yang mulia ini, pada pagi yang mulia ini, pada hari yang Allah Subhanahu Wa Taala berkati ini, saya akan kongsikan satu tajuk, yaitu guruku sayang. Guruku yang sayang, cikguku yang ku sayangi. Inilah hasil tulisan karya daripada Kementerian Pendidikan Malaysia yang tulis oleh Zaki bin Awang. Sayang kepada guru adalah satu sifat terpuji. Tuan-tuan, menyayangi ini adalah satu nilai. Satu sifat nilai dan juga berada dalam pendidikan civic. Civic ini ada satu istilah yang love. Love ini sayang, cinta. Kita menyayangi orang lain, kita sayang kepada, cinta kepada Allah SWT, cinta kepada makhluk-makhluk lain dan juga cinta kepada alam sekitar. Itu yang diarahkan oleh Islam, tuan-tuan yang Rasulullah. Allah Akbar. Sayangi, saling sayang menyayangi, ya. Dan kalau andainya kita menyayangi kepada guru, ini masih satu keutamaan. Sayangilah, cintailah orang tua kita. Guru inilah guru yang ibu bapa kita yang kedua di sekolah. Ya. Guru tuan-tuan merupakan ibu bapa kita yang kedua di sekolah. Guru rotan kita, guru bimbing kita tidak duit, guru akan bagi dia belanja di kantin. Saya pernah begitu. Di rumah, tahulah anak kita ini perempuan.
Bukannya kita lapar kadang-kadang, tapi kita tidak ada duit. Nah, guru lah yang akan datang kepada kita, dia akan bagi kita, sudah makan belum? Ambil nih. Teman-teman, itu sifat terpuji, itulah ibu bapak kita. Ibu bapak, malah guru kita teman lebih rapat dengan kita pada ibu bapak kita. Yang tinggal di asrama, Anda sakit, guru yang pergi antar di hospital. Allahu Akbar. Oleh itu amat wajarlah kita setiap murid menghormati dan menyayangi guru kita. Menyayangi guru kita ini. Anda kena saing. Guru siapa-siapa pun. Guru driving kah? Guru memandu kah? Guru-guru yang mengajar kita ke arah ke jalan yang mulia. Karena juga guru perempuan yang mengajar ke jalan yang salah. Panggil guru. Guru dan perempuan adalah memainkan peran yang penting dalam kehidupan setiap manusia ini. Setiap manusia yang dilahirkan ini mesti kan ada guru. Nabi Isa alaihissalam pun guru dia adalah malaikat Jibril. Kan? Kemudian Allah Subhanahu wa taala yang tiada bapak nih. Mama dia, orang sekitar dia. Itulah semua guru-guru dan kita sama. Rasulullah SAW dan Rasulullah SAW pun guru dia ramai yang membimbing kita. Nah, kata Imam Syafi'i rahimahullah, Imam Syafi'i dia hormat kepada guru dia seorang badui orang yang berada di ulu mengajar tentang bagaimana anjing itu kencing. Dianggap sebagai guru. Allah. Kalau saya nonton banyak guru saya membaca ABC, guru nyanyian, guru tilawah Al-Quran, guru taranum, guru sedekhat. Saya banyak khat kan, sedekhat. Di belakang masjidnya Allah, bercantik bulannya masjidnya. Subhanallah. Teman-teman yang dalam sekalian, antara jasa yang telah guru-guru kita berikan kepada kita, yang pertama adalah mendidik kita menjadi insan yang mempunyai ilmu pengetahuan. Daripada prasekolah, ke tahun 1 tidak pandai membaca, disebut lagi ABC. Mengajar matematik, Inggris, lukisan, lari di padang, menyayangi kawan, hormati kawan, sama-sama tolong kita. Allahu Akbar. Tentang yang dalam sekalian, itu yang kita mau sebenarnya. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala pun mau kita buat begitu. Hebat kan? Subhanallah. La haula wa la quwata illa billahil aliyul azim. Jadi tuan-tuan, guru kita lah yang mengajar kita bila pergi di tahun 45 dan 6 mengajar kita matematik yang lebih hebat lagi. Bahasa buat kerangan lagi. Disuruh kita bertanding, membaca Al-Quran, baca Quran, menulis jawi, menulis kerangan dan sebagainya. Macam saya dulu sekolah rendah, sekolah menengah, kita wakil sekolah. Dan dari wakil berbahasa dalam bahasa Malaysia, in English, in Arabic language, dia sebenarnya untuk persediaan kita ke alam dewasa, alam yang lebih besar lagi. Sekolah ini dia cuma latihan semata-mata. Tidak istilah yang pandai kalau di sekolah ini. Sebab semuanya menuntut ilmu. Pemeriksaan itu diadakan untuk menguji kita, sama ada kita ini rajin ataupun tidak. Apa yang kita dapat sebenarnya pemeriksaan itu dia akan dilupa selepas itu. Lupa teman-teman. Itulah pentingnya istiqamah dan itulah pentingnya guru. Guru kita memberikan berbagai ilmu pengetahuan. Bukan itu saja, gurulah yang menyebabkan kita mengenal Allah Subhanahu wa taala selain daripada ibu bapa kita. Guru pertama kita orang tua. Dia mengajar saya teman-teman, hidup berdikari adalah orang tua. Macam mana pegang parang. Untuk apa? Membersihkan ladang. Memperkenalkan kita dengan berbagai jenis tumbuh-tumbuhan. Teman-teman tahu jenis tumbuh-tumbuhan? Pokok durian ada berapa jenis? Obat-obatan ada berapa jenis? Dan sebagainya. Sungai, kita mengenal sungai. Kita mengenal batu-batan, jenis-jenis batu di sungai. Kita boleh mengukur berapa kedalaman sungai. Kita tahu bagaimana air sungai itu membesar ataupun tidak. Bahaya kalau sungai jadi besar. Kita tahu semua itu. Daripada siapa ini? Semua ini adalah daripada guru-guru kita yang bawa kita. Subhanallah. Kita tahu bagaimana hendak membakar ikan. Bagaimana hendak menangkap ikan. Kita semua tahu. Bukan daripada guru kita. Secara tidak langsung dan langsung.
Yang di sekolah itu secara formal, yang di rumah itu bukan formal. Subhanallah, demikian kita ini hidup di dunia ini tanpa ada, hidup di dunia ini dengan pensyukuran semuanya telah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang harus ingat, ya. Guru juga kita telah membimbing. Guru kita juga membimbing manusia menjadi insan yang berdikari. Maksud berdikari di sini tuan-tuan ialah dia bagi kita tentang kehidupan. Sekarang ini dalam pendidikan Malaysia ini kita ada dua, satu peperiksaan dan satu yang PBD, pentafsiran dalam bilik darjah. Yang pentingnya untuk membuatkan anak-anak kita ini berdikari. Bagaimana dengan guru-guru kita yang hidup di dalam bandar, kemudian diarah untuk mengajar di luar bandar? Bagaimana tuan-tuan? Pasti dia bagi pengalaman baru bagi dia. Tidak pernah jumpa sungai. Tiba-tiba jumpa sungai yang besar. Di Sabah, Sarawak, banyak sungai-sungai besar. Tidak pernah naik jambatan gantung. Tiba-tiba jumpa jambatan gantung. Tidak pernah berjalan kaki berkilometer, digigit pacat dan sebagainya. Dan guru-guru yang berasal daripada bandar, hidup di bandar, tidak pernah menanam padi, tidak tahu macam mana proses tanam padi itu. Tiba-tiba dipostingkan itulah guru-guru kita. Kemudian dia membesar, maka proses itulah dia akan bimbing. Kadang-kadang kita, jangan guru pun ada, guru-guru kita ini proses belajar. Manakala mereka yang berada di hutan kan, apabila berada di bandar, dia akan jadi macam, apa ini? Naik bas pun tidak tahu. Naik bas, kan? Naik LRT, pengalaman baru bagi kita. Dia menggunakan semua mesin. Subhanallah. Maka kita akan belajar. Itulah prosesnya belajar. Itulah namanya membimbing. Membimbing murid kita berdikari sendiri. Supaya jangan sesat. Kalau kamu sesat jalan tidak masalah. Tapi apabila sesat kita punya perjalanan, akidah, sesat, tersilap makan dada ini menghancurkan otak, haram. Allah haram, dan bisa mengatakan haram. Dadah ini kalau dilakukan memang dia boleh jadi sebagai obat dan dengan dokter. Tapi apabila dia menjadi masalah, bila kita tidak melawan, ikut cakap dokter, bahaya. Kemudian guru-guru kita juga menyalurkan maklumat yang berguna. Banyak maklumat yang guru-guru kita bagi kepada kita. Contohnya tentang maklumat luar negara dan macam info-info yang ada. Yang ketiga adalah guru kita menjadi agent kepada membangunkan masyarakat. Kita tidak tahu bagaimana nak membangun masyarakat, murid-murid kita ini. Tapi guru kita tahu macam mana dengan PABG-nya. PABG itu persatuan ibu bapa dan guru. Bukan persatuan ibu bapa saja, tapi guru pun ada. Ya. Dan ingatlah teman-teman, rakan-rakan, adik-adik semua, guru-guru kita lah yang berkorban masa dan tenaga kita mengajar tanpa jemu. Guru-guru kita teman-teman, macam saya sekarang pun, saya tengah belajar, walaupun sudah tua-tua begitu. Belajar juga. Dan taat kepada guru. Guru cakap macam ini begini, guru cakap begini. Teman-teman, saya tidak boleh mengkaji ataupun mencipta suatu kajian. Tapi saya belajar, alhamdulillah. Dan janganlah menyebabkan kita ini jadi sombong. Kadang-kadang ada murid yang jadi sombong awal. Padahal teman-teman, dia cuma tahu sedikit saja. Saya pun teman-teman, bila ambil PhD pun tahu sedikit saja. Tapi orang lain pandang kita tinggi. Kita masih rendah. Sebab untuk menjadi hidup dunia lebih hebat, dalam Quran dia suruh kita tadabbur Al-Quran. Lepas itu buat tadabbur atau mengkaji Al-Quran, isi Al-Quran itu kaji. Tulis buku. Berapa ramai ulama sudah menulis buku, subhanallah. Buku-buku yang digunakan itu pula memperbahaskan tentang kehidupan di dunia ini. Bukan kehidupan di dalam kubur. Tidak. Jadi guru-guru kita ini telah berkorban masa untuk kita. 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun berada di sekolah. Kita ini bergerak. Anak-anak kita bergerak tahun 1, tahun 2, tahun 3, tahun 4. Semata-mata untuk memberikan kita
didikan, bimbingan, pengajaran, dan sebagainya. Dan pengalaman-pengalaman inilah yang akan mendewasakan kita. Gue seorang murid. Gue seorang guru pun menjadi murid. Karena saya ini guru. Dan saya belajar. Mana saya belajar. Apabila kita masuk saja dalam pembelajaran ini, itu dikenal sebagai fisabilillah. Jalan Allah redai orang yang menuntut ilmu ini. Dan mesti yang menuntut ilmu dan ada pengajar dia. Pun fisabilillah. Subhanallah. Layak untuk dapat zakat semua ini. Fisabilillah. Guru-guru tanpa mana ada duit. Ada yang mengajar tanpa ada gaji. Ada. Yang mana nak makan kan? Gaji ataupun pendapatan income lah. Yang dulu-dulu tuh ada ibu bapak dia suruh anak belajar agama dan diorang yang akan hantar beras ke sekolah. Untuk dimakan siapa? Sudah punya bukan untuk guru. Guru biasanya dia akan berpuasa. Anak-anak dia lah di sekolah tuh belajar agama kan. Tenaga lagi itu umpan guru-guru kita nih. Daripada tahun 1 sampai tahun 6, guru-guru kita yang sama saja. Mana aja dia berkorban dia punya masa. Itu mendidik kita. Kita cuma karena pergi sekolah dan kita belajar. Guru kita, perempuan Allah. Kita lihat ada yang tua-tua sesemua kan. Ada yang meninggal dalam keadaan fisabilillah. Mengajar ini fisabilillah. Oh subhanallah. Tapi ada rakan yang berhenti menjadi guru. Heran. Kenapa tuan? Dia macam tertekan katanya. Penumpan, bila Anda tertekan, ista'inu bis sabri was salat. Ista'in maknanya kita hendaklah meminta bantuan dari Allah Subhanahu wa taala dengan sabar. Dan juga salat. Subhanallah. Okay? Dan seterusnya, penumpan guru mengajar tanpa jamu. Tanpa jamu kan, mana ada. Kalau rakan-rakan guru tuh, lagi dalam pemeriksaan ini, dibuat kelas tambahan lagi. Yang murid-murid pun kena datanglah kelas tambahan. Allahu Akbar. Tanpa jamu. Subhanallah. Yang keenam adalah membentuk nilai moral dan akhlak terpuji. Guru-guru kita ini bukan setakat membina akidah. Bukan setakat bagi akidah. Mengenal Allah Subhanahu wa taala. Dan proses-proses pelaksanaan bagaimana hendak mengenal Allah Subhanahu wa taala itu dengan menunaikan rukun Islam. Rukun Islam itu bukannya senang mau ditunaikan. Susah itu barang. Dan lihat berapa orang di dunia ini baru 22% daripada 7 billion penduduk manusia. 22% saja yang beriman kepada Allah. 78 itu siapa? 78%. Berapa juta, berapa billion? Dia sampai 1 billion pun yang mengucap la ilaha illallah. 2/3 daripada syurga itu umat Muhammad, umat Nabi Muhammad. Bayangkan saja tuan-tuan. Itu sudah masuk Syiah dan sebagainya. Yang mana dalam Syiah itu Islam. Subhanallah. Itu tuan-tuan, cikgu-cikgu kita juga ini dia membentuk nilai moral. Nilai moral itu ada 36 dalam pelajaran lah. Yaitu kepercayaan kepada Tuhan. Yakin bahwa setiap agama ini ada Tuhan. Kan? Setiap agama ada Tuhan. Mana yang tidak ada Tuhan ini tidak beragama. Itulah nilai moral yang pertama. Yang keduanya amanah, sabar. Itulah nilai-nilai yang ada. Akhlak ini cuma akhlak. Rompan ini dia besar. Akhlak ini besar. Dalam akhlak terpuji ini ada nilai moral. Ada juga adab Islam. Adab-adab Islamiyah ini. Adab Islamiyah ini seperti menghormati. Sama juga taat kepada Allah SWT. Bagaimana kita hendak melaksanakan ketaatan kepada Allah SWT itu akhlak. Taat kepada orang tua kita, subhanallah. Bagaimana kita berada di surau, bagaimana kita belajar agama, dan bagaimana kita dan adab-adab yang lain lah banyak. Itulah yang dibimbing oleh guru kita. Maka jadi bila kita keluar di sekolah rendah, pergi ke sekolah menengah, pun sama dibimbing bagi ilmu, dibagi akhlak, bagi tauhid, akhlak, bimbingan, bagi ilmu, pengetahuan yang pelbagai. Dan guru-guru kita nih, yang kalau sekolah menengah nih, kurangnya kita akan ambil 6 subjek. Sekolah menengah tingkat 5.
tidak termasuk PJ dan sebagainya, perhimpunan dan macam-macam lah. Oleh itu rekan-rekan adik-adik semua, kita perlu menyayangi dan mencintai guru kita dengan sepenuh hati. Itu ada adaban. Karena kita hendak mencintai guru-guru kita nih. Karena ini macam guru ini ramai sudah meninggal. Yang di universiti dulu saya masuk universiti umur 20 tahun. 18 masuk universiti. Kemudian sekarang berapa sudah ramai guru saya meninggalkan. Untuk bagi Al-Fatihah. Baca Al-Fatihah di orang doa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Dan perempuan jasa guru kita ini tidak terhitung membantu kita menjadi insan yang berguna di dunia dan di akhirat. Bagaimana kita hendak menjadi manusia yang berguna di dunia ini? Yaitu melaksanakan apa yang diajar, yang bagus-bagus. Bisa guru ajar yang bagus kan? Diceritakan pada zaman Nabi Musa alaihissalam ada satu orang murid. Satu orang murid perempuan pada zaman Nabi Musa alaihissalam nih, sihir ini terlampau kuat. Sihir kan? Dan satu orang budak ini belajar sihir. Sebab dia ini waris takhta kerajaan. Atau kerajaan ini, budak ini jadi pewaris. Maka dia dikehendaki untuk belajar sihir. Dalam perjalanan menuntut sihir itu, dia berjumpa dengan seorang ulama. Ulama kan yang mengajar ke arah agama Allah Subhanahu wa taala ini pada zaman Nabi Musa alaihissalam. Maka lama-kelamaan dalam perjalanan itu dia jumpa hari-hari dia ternampak. Jadi tu budak tu dia pergi tanyalah dengan guru yang ulama ini. Ulama bagi tahu lah sihir itu haram. Dia boleh belajar tapi mau waktu dia begitu Allah sehari-hari. Lepas tu dia malas sudah pergi belajar sihir, dia belajar agama. Lepas tu bila diketahui oleh dia punya kerajaan ini, budak ini ditangkap. Tangkaplah budak ini. Maka budak ini dijatuhkan hukuman bunuh. Perempuan, bayangkan saja. Jadi apa yang berguna sebenarnya? Yang bergunanya adalah untuk dunia. Dunia ini, masa di dunia dia menjadi seorang pendakwah. Dengan cerita itu. Google saja. Apa cerita ini? Kemudian di akhirat bagaimana? Bab akhirat, ini akhirat. Pembalasan kepada semua manusia. Kalau yang baik, ke surga. Kalau yang jahat itu ke neraka. Dan diceritakan kita apabila melalui sirat nih, siratul mustaqim, sirat itu kan jembatan sirat tuh. Kata ulama, ada ulama kan, 500 tahun mendaki, 500 mendatar, dan 500 tahun turun. Dan dalam perjalanan sirat itu, ada yang jatuh ke neraka. Allahu Akbar. Itu cerita akhirat. Itu berada dalam Al-Quran. Tapi banyak tafsir ulama. Jadi sejak akhir-akhir ini kita sering kali mendengar kes disiplin di sekolah. Kata-kata yang tidak enak sering kita mendengar maupun ada yang ditulis dan ditandas. Tandas menjadi menulis, tempat bahan menulis. Yang tidak baik, melukis yang tidak bagus, lantah apalah itu tangan kan. Jadi saudara kita apabila kita bercakap dengan bahasa yang tidak sopan kepada guru kita juga sedang mengumpul dosa. Adik-adik, itulah sebabnya di sekolah ini kamu ini semua dibimbing supaya mempunyai akhlak yang mulia, mempunyai adab al-islamiyah, adab Islam. Kalau yang bukan Islam, kalau di sekolah nih, jangan diajar tentang moral, bukan diajar tentang adab, tapi diajar tentang moral. Tapi pengaplikasian moral ini amat sedikit. Sebab dia ikut cikgu kita pemahaman, kemana orang aplikasikan dalam kelas. Itulah sebabnya dilakukan pembelajaran abad 21. Banyak pengaplikasian untuk moral-moral ini. Bagaimana hendak mengaplikasikan nilai kasih sayang, nilai cinta kepada seorang guru. Macam mana dibuat oleh murid? Dia kembali kepada teknik pembelajaran seorang guru. Kalau menggunakan talk and talk, tidak akan tercapai. Itulah pentingnya pembelajaran 21 ini. Jadi tentu adik-adik jangan kumpul dosa di sekolah. Sekolah bukan tempat mengumpul dosa. Sekolah tempat mengumpul pahala. Jadi selain itu ada segelintir murid yang mencubit muka apabila guru bertanya soalan dalam kelas. Mencubit muka. Cubit muka ini macam mana?
Ah, sikap ini menunjukkan betapa sombongnya dirinya kepada guru. Jangan kita sombong dengan guru lah. Kita kan hormat guru kita. Walaupun guru kita ini, kita lihat Allah Akbar kan. Tahu lah kalau sudah tua-tua begini nih, macam sudah. Selalu saja naik kendaraan. Guru-guru ini ramai naik tinggi darah. Dibekam lah. Rasulullah suruh bekam. Besukan ke ista'inu bis sabri was salat. Kata Allah Subhanahu kata Allah. Buang tu darah kotor, kurangkan makanan bergaram. Macam tu. Garam bergula. Ada gula dalam darah, ada garam dalam darah. Rekan-rekan guru, rajin-rajin lah makan garam dan gula dalam makanan. Tapi macam mana kan? Lapar mengajar nih. Jadi hormatilah murid-murid yang di sekolah nih. Hormatilah guru dan rendahkanlah diri kepada guru. Itu ada dalam Islam, dalam adab Islamiyah. Ada satu tajuk adab kepada guru. Apakah itu adab kepada guru? Bagaimana hendak mengaplikasikan? Bagaimana kita menjadikan murid ini sentiasa menghormati guru-guru. Guru yang pertama kita ialah ibu bapa di rumah. Pun ada adab Islamiyah. Tapi benda ini tidak akan dipelajari oleh murid yang bukan Islam. Sebab dia orang belajar moral. Apabila moral dan adab ini dipisahkan, jadi dia macam inilah. Kalau di sekolah itu kesan dia. Ada juga guru moral, sebenarnya dia dalam kajian PhD, guru moral pendidikan moral ini hendaklah juga dicadangkan supaya diajar kepada murid Islam. Dia macam ini, tapi dia dipisahkan. Bagaimana Anda pisahkan? Dia dipisahkan. Kalau moral pergi kelas moral, kalau pergi Islam pergi Islam. Seolah-olah dia memisahkan. Padahal dia sebenarnya dia penambah nilai. Dalam kajian ada seorang guru moral pendidikan moral tingkat 5 SPM. Dicadangkan macam itu dalam kajian dia. Bayangkanlah. Itulah pentingnya moral diketahui. Begitu dalam civic. Ketika civic kita kena tahu undang-undang. Seorang guru tidak mau jasanya dibayar dengan uang ringgit dan harta. Dia tidak mau kan. Ini dia mau cepelah. Bayangkanlah. Ada yang guru macam itu. Tetapi cukuplah dengan rasa hormat murid kepada guru. Macam mana hormat? Dalam pendidikan civic akan diajar tentang hormat. Respect nama dia. Pendidikan civic. Dalam pendidikan civic, hak seorang guru ini dihormati. Hak seorang murid ini disayangi. Dalam Islam diarahkan, sayangilah orang yang kecil-kecil ini. Dan hormatilah orang tua. Itu hak. Dalam Islam diajarkan itu hak. Bagaimanakah kita melaksanakan hak ini? Tanggung jawab. Cara dia, pelaksanaan dia. Insya Allah kita akan hidup makmur. Itulah pentingnya guru ini kita kena sayangi. Dan murid guru ini kita kena hormati. Hormat. Kan? Guru tidak mau duit kamu, murid-murid. Guru tidak mau kamu punya harta. Guru cuma mau respect. Hormatilah guru-guru kita ini. Ucapkanlah terima kasih, cikgu. Sayangilah cikgu kita ni. Doakanlah guru kita. Allahumma gfir lana dhunubana. Wali walidina warhamhum kama rabbana shighara. Dan juga sebutlah nama guru kita. Ampunkanlah. Semoga diberikan kesehatan. Hadiahkanlah Al-Fatihah kepada mereka. Tuan-tuan, adik-adik yang dirahmati sekalian, kajian murid juga adalah hadiah daripada guru. Murid, guru mengajar kita. Kalau dapat A+, ibu bapa gembira, Anda pun gembira. Tapi paling gembira adalah guru. Berjaya mendidik mereka untuk A+. Tapi tuan-tuan, dalam pendidikan sekarang ada juga pentaksiran bilik darjah. Anda akan diajar sampai pandai melaungkan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walaupun dalam peperiksaan Anda tidak lulus. Tapi kalau Anda boleh melaungkan azan, alhamdulillah. Kadang-kadang lupa sebab tidak selalu gunakan. P21 tidak digunakan dalam kelas. Pembelajaran abad 21 ini adalah pengaplikasian oleh murid-murid dalam kelas. Guru sebagai facilitator saja. Orang yang menuntut ilmu dan mengajar pula ilmu tersebut akan mendapat kebaikan. Al-Quran ada 5. Ada 5 hak Al-Quran. 5. Yang kelima adalah mengajar orang.
menyebarkan apa yang ada dalam isi dalam Al-Quran itu. Nah inilah nih, kita menuntut ilmu dan kita sebarkan itu hak Al-Quran. Subhanallah, kita dapat kebaikan. Nah, kita juga, teman-teman adik-adik semua, kita juga perlu menjaga adab-adab bersama guru untuk mendapat kebaikan. Adab, adab Islamiyah ini ada berapa? Disebut sini 5 saja. Pertama, memberi salam. Assalamualaikum. Adab. Kita beradab kepada guru kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Guru itu doa dalam Islam. Assalam ini sejahtera, doa. Allahu Akbar. Dan sopan ketika bertemu. Assalamualaikum cikgu. Dan sopan. Sopan itu sopan kan? Tidak kasar lah. Sopan ini tidak kasar. Dan sentiasa mengukir senyuman kepada guru. Senyum. Ibtisam. Ibtisam ini adalah itu Rasulullah SAW untuk mengetahui tentang seseorang ini, sama ada kampung itu ada orang Islam kah? Yang tabligh lah. Kita bagi salam. Assalamualaikum. Nah, kalau dia jawab di Islam lah tuh, ada yang Islam lah di situ tuh. And yang tabligh ini di kampung kami itu ada yang bukan Islam. Dia pergi rumah. Assalamualaikum bilang. Terus kami pun biar betul. Jadi tahulah. Tapi yang herannya yang rumah itu dia bagi Waalaikumsalam. Budak kan. Waalaikumsalam. Dia ingatnya orang Islam. Yang bukan Islam. Nah. Allah. Tapi kalau yang tabligh ini datang pergi rumah imam, dia suruh pergi surau. Kan jaga imam pun disuruh pergi surau. Memang pun hari-hari dia pergi surau. Kok tiada ada kan dia pengen pergi. Tapi perempuan itu adalah sebenarnya dia datang untuk kongsi begitu lah. Jangan terasa kan, ada yang terasa pula. Allahu Akbar. Jadi apa yang kena buat kepada guru adalah sentiasa mengukir senyuman, senyumlah kepada guru kita. Jangan menyampuk ketika guru sedang mengajar dalam kelas, apalagi merendahkan suara ketika bercakap dengan guru, memberikan perhatian dan fokus dalam pengajaran. Kemudian berterima kasih kepada guru atas segala tunjuk ajar yang diberi oleh guru. Allah. Ayolah kita menghargai jasa guru kita ini ya dengan mengamalkan adab-adab terhadap guru adab Islamiyah, al-adab Islamiyah. Yang termasuk darjah 1 sampai tingkat 5 ada itu adab. Ibarat lilin yang sanggup membakar diri. Guru ini ibarat lilin. Dengan guru-guru pun kita tahu lah. Bila kita menjadi guru dan perempuan, kita ini bukannya 100% lengkap. Salah itu dia punya apa? Punya kan. Ramai yang jadi guru ini setelah bila habis belajar degree, habis jasa nih. Kamu masa itu kamu habis belajar. Belajar maknanya kamu dalam proses belum tahu apa-apa, bagaimana hendak menyampaikan ilmu. Baru belajar, habis belajar. Dengan perasaan pandai. Dan itu bukan yang pandai. Masih bodoh lagi itu sebenarnya. Banyak bodoh. Kita tidak belajar macam mana hendak menyampaikan ilmu kepada orang lain. Tuan-tuan ditakdirkan tuan-tuan menjadi seorang guru. Guru apa? Guru bahasa. Bagaimana hendak menyampaikan bahasa itu? Kita akan lihat, kebanyakan yang saya lihat lah. Ramai yang akan melihat bagaimana guru dia dulu mengajar. Pengalaman. Anda ingat guru itu mengajar dengan bagus, teknik yang bagus, alhamdulillah kesannya pada murid dia akan cepat. Tapi andainya dia seorang yang tidak berapa bagus, guru dia pun tidak berapa bagus, kesan tidak berapa bagus kepada murid seterusnya. Itu kesan dia. Itu sebabnya perempuan pada yang baru menjadi guru ini kena belajar tentang ilmu, macam mana hendak menjadi guru, macam mana hendak mengajar. Anda bila kita menjadi tinggi, yang apa? Ilmu tinggi, belum tentu kita boleh mengajar yang bagus. Dan ramai yang menjadi begitu. Belum tentu. Seorang pemain bola sepak yang hebat. Rooney kan hebat kan, penyerang. Tapi bila dia menjadi seorang jurulatih, bagaimana dia hendak melatih menjadikan seorang macam dia? Tidak dapat kan? Tidak dapat. Semua sebab kenapa? Dia belum ada tuh teknik dia. Dia kena mempunyai proses yang lama. Dan jangan kita berasa kita tahu dalam setahun 2 tahun. Tidak. Dia akan mengambil masa berbelas-belas tahun untuk menjadi seorang pakar mengajar, pengalaman. Dan dia mempunyai pembacaan yang banyak, pengalaman yang banyak.
banyak perkongsian-perkongsian. Tanpa pembacaan, tanpa pengalaman mustahil. Rasulullah SAW menjadi seorang nabi atau perempuan bukannya menjadi seorang rasul dan nabi ini. Dia kan masih bagus bahasa dia dulu. Rasulullah SAW bersama dengan orang Badui belajar bahasa Arab. Berapa tahun belajar bahasa Arab dari kecil, sejak lahir. Apabila Rasulullah SAW lahir saja, dilahirkan oleh ibu dia, 4 hari berada di tangan ibu dia. Hari kelima sudah berada di tangan ibu Suswan, Halimah Sa'diyah. Bayangkan saja, dia bukan belajar dengan dia punya ibu. Itulah orang Arab dulu. Dan bukan Rasulullah, bukan senang kan belajar ini. Dan proses kehidupan itu Rasulullah, proses kehidupan para nabi ini sudah diajar. Bagaimana pula dengan kehidupan Nabi Yusuf alaihissalam, diceritakan dengan lengkap dalam surah Yusuf. Surah masa kecil disayang oleh Nabi Yakub. Disayangi perempuan. Bayangkanlah dari kecil sampai tua tidak jumpa ibu bapak, tidak jumpa dia punya bapak, tidak jumpa mama dia. Lihatlah dalam surah Yusuf bagaimana Nabi Yusuf dia dibesarkan di rumah orang lain. Subhanallah, belajar agama daripada orang lain. Daripada seorang raja yang beriman pada zaman Nabi Yusuf, pada zaman Mesir kuno. Bagaimana pula dengan Nabi Musa alaihissalam, dia tidak belajar dengan dia punya orang tua kan, disusu, dijaga sahaja. Yang mengajar dia lah kitab. Bayangkan saja. Itulah bagaimanakah caranya guru-guru kita ini. Dan guru-guru kita ini karena sedialah bukan setakat dari sudut akhlak tauhid, kita akan bimbing tauhid murid. Yang kedua, kita akan bimbing akhlak dia nih. Bagaimana kita hendak memberikan akhlak kepada mereka. Hanya kurang ajar nanti muridnya. Teman-teman yang harus kalian juga apalagi ini ya. Guru ini kita hendaklah hargai guru kita, sentiasa berkorban demi anak bangsanya, belajar bersungguh-sungguh dengan semangat yang membara. Hadiahkanlah guru kita ini dengan kejayaan Anda. Itulah maknanya kita kena sayangi guru kita, subhanallah. Jadi saya rasa itu sudah fokusnya pada hari ini. Ada masjid di belakang saya ini, alhamdulillah, inilah namanya masjid putih kan? Warna putih. Jadi itu saja yang baik dari Allah SWT, Quran kita dari saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe Kirana Studio, insyaallah. Yes, dan sekian, dan jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.